Non malom social media long kapache thang plup ko pilo pulote akor pipenate pu kaching kialam the bangso long havar ke hat MLA dorsing rong hang pen komania bang phi kaching kialam the puthak Facebook WhatsApp mate social media long kache thang plup puthak pini lamklar chipi pom Pini agriculture mechanical guest house along non malom kache thang plong MLA dorsing rong hang pen komania bang phi kaching ki mate akor pipenate pu kache pataralam the social media long jumput khangjang lo Bangso jok pini Agriculture Development Board Chairman Agustin Kramsa pendanglok BJP claim ba tung chelangsi pherangkia mai padupon Bangso Hood Agriculture Board Chairman Agustin Kramsa pen kaningche pona tengke nona hok helam the MLA dorsing rong hangaphan social media long akoi ke wana son thopsi aprang neli phanta longli chojor app pa koinang pilo lasi thangdara thega ve pin pen akoi ke wan thabara ra puthak alang li pin rem pon Lapen APHL sia songja potum pen inut man ke do MLA phan marat marenga pipen kapang barare labante chokche Lason pulote kedam tang por hudi phurong supialong arengang se kedam ara bangsi marat marenga TV lokusi Agriculture Board Chairman Agustin Kramsa pen ningjepon Lasini ligi puang tu bangke je approve awe ke thegdun dak de ke ajagat yong si thegonong lok ma pine red handed person de la bangke social media long dapat thang me thik niphan ason dak thake dam tang niphan social media long nangapar ompluason si pini akula MLA sar phanta la son si kibia bangke nili tumai hin bangke condemn lo lapen social media long isi ini nili theglong lo APSLC tum mate angtong intia gro tum thero pen se pangbar MLA sar phan methan pen se pangbar MLA sarfan lasot teng blote ni lige jong dai bangke hala ang tong tia tuma group ke nang le tum ada chini lo ke dam tang di phua tawn long arengang siang se ke dam ke hala ke methan kalilo mante mate thero kalilo ma agyan ame malatum la bang sini lige puing tung Akor pila pen ate pongbong kache pataralam pen karbiang long lo hur ki chodura puthak MLA dorsing rong hang pen lamkwar kache pipona tengke bang solam the nili kedam tang penangara chi klupen nili chelong pondo setan nili nona porsi 5 kita ka chongkhong karbia khay tumalong abangke akor pipena te pongbong ke kache patardo lason jong sila pu analam theke the pulote karbia khang bolong kache patara bangke abidat nang popusi MLA rong hang sang hopen lamkwar chi pipon Sila so puthak si nili nali tung theng no lam klar si ping tung alam theke lalo pini neulo ilitum kacepatar meri deng ari pen kacepatar pen joksi lan lam ke the pulo tangte itum karbia khei along je kacepatar pohrung bangta mane avidet nang po athe kacepatar ke nili ni piaron mele cepatar kali kacepatar da nilingi raron mele cepatar kali kacepatar da nesu piaron mele cepatar kali kacepatar nili kor piaron nili tum hemisi angong asonsi aku pena dorapet lasi khalabangso aning we chingki je tetan chen mat ethithini alam ke tengchet barchet amat si ethithini alam ke cepatar long da lili da ne alam ta li rok la ke dukok lo la bane dia chuang lo setame kacepatar alam ben pini karbiang long arlu khur chudut bulutang te itum karbia khei long mon ke lang yar ni ke kacepatar bormuta avidat pobon buseni li ning thelo Bangso hut neli kupine ke chokche do kok ta hailo lasi bangso puthak MLA rong hang sang hopen ningche pon News report long Sudarin Karbiang Live